Gewoan kinne gean. En it spyt dy grif. Dames en heren, jongens en meisjes. Mukpop 2025, De Mop, ús eigen Jorwerter band. Meite, kleine prijs fan Fryslân hat se wûn onlangs, dus dat is ek hartstikke leuk. Dêrneist hawwe we Wif, in hiele leuke band, De Baron, Ime en de Farmbreakers en natuerlik... Bytsje ús huisband, Ime en de Farmbreakers, hè? Ja, ja. Bliuwt wer weromkommen. En natuerlik Biltstar. Ja. En dêrneist noch in oantal DJ's, mar dat komt dus op it ferrassende, ferrassende stage. Se is wol wer te folle. Oh ja. Mar it sit ek op 'e poster, Ja, dus dat dat is is wier.